Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи аԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха ҳалацәажәарц ҳаӡбеит аԥсуааи аԥсабареи, аԥсабараҭҵаареи реизыҟазаашьа шыҟаз. Уи азы дсасны даҳҭоуп Аԥсны адгьылҭҵааҩцәа реидгыла ахантәаҩы Леуард Барцыц. Леуард Мкан-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиа жәбааит, бзиа шәақәшәааит. Ишаҳдыруа еиԥш, жәытәнатә аахыс аԥсуааи аԥсабареи реизыҟазаашьа акалашәа иҟан, иазааигәан, еиҿҵаауан уҳәар ауеит. Убри ала ҳалагарц сҭахын. Ҷыдарақәас иамаз, рхы шԥамҩаԥыргоз аԥсуаа аԥсабара аганахьала? Иашаны, Аԥсынтәыла анаҳҳәо, аԥсуара анаҳҳәо, аԥсуа иџьынџь идгьыл анаҳҳәо, ари даара акрызҵазкуа, нарха змоу, ԥхьаҟа ҳазлацәажәаша иҭҵаатәу, усгьы иӷәӷәаны ҳахәаԥшуан. Акырӡа ҵуеит уажәшьҭа, иаҳҳәар ҳалшоит, абри аибашьра ҟалаанӡагьы абри адгьылҭҵаара, ҳаҩызцәа ҳҽеидкыланы, нас иара убригьы шьақәырӷәӷәаны, закәанԥҟарала Аԥсны адгьылҭҵаара ҳалагеит. Даара иџьашьахәуп иҳазцәырҵыз азҵаарақәа. Иахьа акырӡа ирацәаӡоуп убарҭ азҵаарақәа ишьҭаҳхыз иаҳзымҵԥс, иаҳамбац, иаҳзынамыгӡац. Иаҳҳәап, убас иҟами иахьа Аԥсынтәыла аҳәынҭқарра анаҳҳәо, шәахәаԥши, адунеи 510 миллион километр ԥшьыркца ыҟоуп. Убри аҿы 100000 километр ԥшьыркца амни хәыҷы инӡароуп Аԥсны Аԥсынтәыла ҳәа иаҳҳәар иҳалшо. Аԥсуа иџьынџь, аԥсуа иԥсадгьыл, Ԥсоуи Егреи рыбжьара иҿиаз, ишьақәгылаз. Кавказ иахәҭакуп. Кавказ иахәҭакуп анаҳҳәо раԥхьа иҳазцәыҵыз азҵаара ҟалеит, абри аԥсуа иџьынџь иҭыԥ, идгьыл, иҭҵаара, аҭҵаара ҳаналагоз, иҳазцәыҵыз зҵаара хадак ыҟоуп. Абарҭ ҳашәҟәқәа зегьы иахьагьы ус иаанханы иҟоуп, абри Аԥсынтәыла Кавказ нҭыҵоуп ихыҟоу ҳәа, Закавказье. Аха иахьа раԥхьаӡа убри ауп егьышьақәҳаргылаз, Кавказ аҿоуп ихыҟоу, Кавказ иашьагәыҭоуп Аԥсынтәыла. Абри иагаҿ акәзаргьы ҳара ҳаналацәажәо, зегьы зҵанакуа Кавказ ашьхоуп. Ҳара Кавказ иаԥну, Кавказ иалахәу, Кавказ иашьагәыҭоу ҳауп амилаҭ. Иаҳҳәар ҳалшоит, аԥсадгьыл анаҳҳәо, иара аҵакыра анаҳҳәо, араҟа иҿиаз, иӷьацаз, аҭоурых анаҳҳәо, зегьы адунеи аҿы зегьы рымоуп. Ҳара амилаҭқәа рымаҵ акәым, уи атәыҩса ракәӡам. Иара иаҳҳәап, аԥсаатәқәагьы ҳрыхәаԥшпеи, абра ҽа шәҭыԥк саазгоит. Авҵарақәаҵәҟьа шәрыхәаԥши, абри аԥхынра, абри Аԥсны иаауеит, уи араамҵа удус рџьынџь рымоуп. Рыԥсадгьыл рымоуп. Абра иааны аброуп ихҿиуа. Абра иӷьацоит, абра иҿиуа, нас ушьҭахьтәы абраан, нас Индиа, Афганисҭан убраанӡа иԥыруеит. Ҳара анаукала злашьақәҳаргылаз ала ирызыхҟьаз абри 6, 10 нызқь шықәса раԥхьа, уаанӡа даҽа ҳауа ҭагылазаашьак ыҟан, уаанӡа даҽа ԥсабара ҭагылазаашьак ыҟан. Усҟан ара дара ирџьынџьын, аракәын ихаауаз, аракәын ихынхоз. Аха аамҭа аҽанаԥсах, аҳауа аҽанаԥсах, ихыҵны ицеит, аха еиҭа ушьҭахьтәы абри рыԥсадгьыл аҿоуп ихаауа. Абри зхысҳәаауа убри ауп. Егьа ҳара џьара ҳцазаргьы, џьара милаҭ хыҵны даҽа џьара инеизгьы, уа ԥсадгьыл ҟалашьа амаӡам. Аԥсадгьыл аброуп ихыҟоу, аԥсуа иԥсадгьыл. Ижәымбои, Ҭырқәтәыла ицеит, абри иаҳҳәап, Нхыҵ Кавказ аҟабардацәоума, ирацәаӡоуп амилаҭқәа иқәҵны, абри амҳаџьыр иахнагаз. Аха егьа иҟаз зегьы убраҟара рыԥсадгьыл рзыҟамҵаӡеит. Аԥсуаагьы уажәы ирацәоуп Ҭырқәтәыла ҳҳәоит, аха аброуп рыԥсадгьыл ахьыҟоу. Аброуп иҿиара ахьалшо. Абри адгьылҭҵаареи, аԥсабареи, амилаҭи анеиҿаҳарԥшха, иҟоуп зегьы рдунеик. Ари ауаҩы имацара акәӡам, еиҭа иазгәасҭоит, изакәызаалак аҵиаақәа инаркны, ижәымбои, иара иаҳҳәап, абас ҿырԥштәы иаҳҳәаргьы ҟалоит, иара Америкагьы абри Европа иқәҵны ицаз, уа инхоз ықәырцеит. Аха ихҵәалакгьы убраҟа изыҟамҵаӡеит рыԥсадгьыл. Иара изаҳамҳәаран иҟази, иара ақырҭуа иакәзаргьы абра анхара-анҵара ҟаиҵеит, аха абри аҳауа инымаалаӡеит, ихҵәалак даднамкылаӡеит абри адгьыл. Иҟоуп аџьынџь. Ҳара адгьылҵаҩцәа еиҳарак иҭаҳҵаауаз ҳазҿлымҳаны, иахьагьы ҳзышьҭоу абри аџьынџь адкылара, аԥсуа иԥсадгьыл ахьыҟоу, ҵакырас иамоу, изыхҟьои убри аԥсуа иҵас, иқьабз, иламыс, ипату абри иара иҷыдара, абри аԥсабара иадҳәаланы, адгьыл иадҳәаланы ахәаԥшра. Абри ихадароу зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы иазгәаҳҭап иара аҳәаақәа анаҳҳәо, аҳәаа ианакәзаалак аҽаԥсахуа. Аамҭа шыҟоу еиԥш, еиҳа аҽанарҭбаа ыҟоуп, еиҳа аҽанаркьаҿу ыҟоуп. Уи ыҟоуп, иҳәап, аҳәынҭқарратә ҳәаа азеиԥш, иҟоуп аҩныҵҟатәи, иҳәап, Бзыԥаа, Бжьыуаа, Самырзаҟанаа ҳәа абас еиԥш иҟами, убырҭгьы дыргақәас, ҷыдарақәас ирымоу. Ииашоуп, зынӡаск иара аҩнуҵҟа аҽашоит. Жәытәан ус иазгәарҭаӡомызт, иҳәап, абри Аԥсны аҳәынҭқарроуп, аха идыруан рҳәаа ахьыҟаз. Шәҟәыла быхьшәыла ишьҭырымхыргьы, иара егьысгьы доусы, насгьы аԥсуа изыҳәан акыр заҵанакуан аҳәаа. Ицәажәараҿоума, ихымҩаԥгараҿоума, егьи инхара, иҵас, иқьабз аныҟәигоз аҳәаа акыр заҵанакуан. Еиҳаб ихаҵгылара, еиҵбы ихаҵгылараҿгьы, иарбан ҭоурыхзаалакгьы ҳара уажәы, нас, Аԥсны анҭаҳҵаауа, Аԥсны адгьылҵаара анаҳҳәо, милаҭ анҭаҳҵаауа, ҳара егьырҭ милаҭ Кавказ иқәынхогьы рҟазшьа, рҵас, рқьабз ҭаҳҵаауа. Са Ставрополь акәын аҵара ахьысҵоз, насгьы убраҟа иаҳдырбон, нас, иара Нхыҵ Кавказ инхо ажәларқәа реизыҟазаашьа, рҿиашьа, рынхашьа, рыбзазашьа. Абарҭ уаагьы иҟоуп. Аха убарҭ, абра изгәасҭар сҭахуп, абарҭ аԥсуаа убарҭ изларылукааша аҷыдарақәа рацәаӡаны иҟоуп. Аҳәаақәа анаҳҳәо, ишәымбои, ҳахәаԥш, Аԥсны абарҭ аҳәаақәа анеиҭасуа, ҳахәаԥшуазар, уажәы, нас, ахсаала ҳхаҿы иааганы ҳахәаԥшуазар, шәахәаԥши, Аибга, Ауаҭҳара, Ԥсҳәаа, Далаа, Ҵабалаа, Сакьан, Аӡӷар иҭынхоз абиԥарақәа, Ацынбақәа ракәымзи, ари ҵакәша-мыкәша мпыҵак анхарҭа дуӡӡақәа ыҟан. Иахьа нас иласкьоит ашьха аԥыра иаԥну егьырҭ алаҟәырҟәы рышҟа, иҵегь иласкьоит агаҿа. Ҳара убыржә уацҵааны ҳахәаԥшуа ҳаналага абарҭ аҳәаақәа, нас, абарҭ аиҭасрақәа аамҭанышәала иҟалоит, иаҳа аамҭақәа анбзиоу агаҿахь илбаауан, иаҳа аамҭақәа аныцәгьоу ашьхарахь иаҳа уи ихьчазҭан, уи иаҳа рҽадыркылон. Аха араҟа иазгәаҭатәуп ҷыдарак. Ҳара ианҭаҳҵаа абри аҳауа аҭагылазаашьа, аӡқәа рҭагылазаашьа, аԥсабара аҭагылазаашьа, иара аҳауа еилазаашьа, иаҳҳәап, ацәаакыра, ахьҭақәа роумагьы, анырхашьоума, анышә еилазаара, абарҭ зегьы аԥсабара анҭаҳҵаа, абарҭ еиқәызԥхьаӡаз, иаҳҳәап, ашьха иаԥну, ма ашьхара, иаҳҳәап, абарҭ ишысҳәаз еиԥш, Аибгоума, Ԥсҳәоума, Далаа, Ҵабалаа ахьыҟоу, Сакьан, Аӡӷар, абарҭ ирыдыркылоз, зегь реиҳа Аԥсны иманшәалоу ҭыԥуп анхара азыҳәан. Ҳаракыралагьы уамак ыҟаӡам, 500-600 метр ауп иҟоу. Иҭҵааны иахьа Кавказ аҿы ари сымаҵ сакәӡам, сымаҵ сакәӡам, ари Ставрополь университет аҿы ишьақәыргыланы иҟаҵоу акы ҳаиԥхьаӡоуп, ҵарадыррала абри аҳаракыраҿы, абри 300 инаркны, нас, уи хыблак 300 ихыманшәалам ыҟоуп, аха еиҳа ҳҳәар ҟалоит, 500 инаркны 800 метр аҿынӡа аҳаракыраҿы зегь реиҳа ауаҩы иԥсҭазаара азыҳәан инархагоуп, зегь реиҳа иманшәалоуп. Убри азы акәу уажәы абарҭ Аибгагьы аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, абарҭ зегьы убри аҳаракыраҿоуп иахьыҟоу. Иаҳдыруеит даҽакы, аԥсабара анырра ҟанаҵоит, иаҳҳәап, амилаҭ рыхдырра, рдунеихәаԥшышьа, рбызшәа ашьақәгылараҿы. Убригьы ԥсабараҭҵааҩык иаҳасабала убригьы маҷк ҳалацәажәарц ҳҭахын. Араҟа иазгәаҭатәуп, иахьа ҳаԥсуа бызшәа анаҳҳәо, ҳаԥсшәа, ҳҵас, ҳқьабз, ҳамс, ари зегьы абри аԥсабара иахылҵыз ауп. Ҳара ак ҳхәыцт ҳәа ҳазҳәаӡом, иара аԥсабара бзианы иҳазҵаар, аԥсабара иҳанаҳәо рацәаӡоуп. Ҳахәаԥшпи абри аԥсуаа иахьынӡазааигәаз аԥсабара, арҭ еицынхон, арҭ еихаҵгылон, аԥсабареи ауаҩи, амилаҭи, пату еиқәырҵон. Дцәырацуазма, мҿык иҟәызма, абна дазнеиуазма, абнаҿ уаха даангылозма, иныҳәара, иныԥхьара, ишәарыцара, инырха, арҭ еибааӡон, арҭ иныҟәыргон. Иара иҷыданы ҳахәаԥшпи, нас иахьа иаҳҳәоит, Аԥсны иԥшьоу аҭыԥқәа ыҟоуп ҳәа. нас абжьныха акалԥха ҳамазааит, урҭ рымацара акәӡам, Аԥсны ирацәаӡоуп. Ҳара излагәаҳҭаз ала, 100-ки реиҳауп иԥшьоу аҭыԥқәа Аԥсны иҟоу. Абри аамҭак азы Москва ажәахә ҟасҵахьеит, абарҭ ирызкны, абри аԥсабара иазкны саналацәажәоз, абарҭ аҷыдарақәа алкааны. Нас арҭ раԥхьаӡатәи аԥсабарахьча ҭыԥқәа ҳәа иазгәаҭоуп иахьа. Абыржәы аурысқәа ирымоу, адунеи аҿы ирымоу заповедник, заповедь. Иԥшьоу аҭыԥ. Арҭ иԥшьоу аҭыԥқәа роума ибарҭаз зегьы? Ауаҩы уахь инеиз дцәарацыр ҟалаӡомызт, ма ауаҩы дишьҭаланы ишьа иуеит ҳәа дишьҭаз зегьы уа иҽааникылар акәын уахь инеиз. Иара иангәаҳҭа, абри анаука аганахьала иҭаҳҵаауа ҳаналага, абраҟа иаабеит ҷыдарак. Абарҭ иԥшьоу аҭыԥқәа ус баша-маша иҟалаз акәӡам. Арҭ акырӡа амч змоу адгьыл ҭыԥқәа роуп. Абри аурыс аҿы ыҟами, геомагнитные территории, абри амч ахьыҟоу, абраҟагьы убас ауп изыҟоу. Иаамдуи алԥха амазааит, адыԥшь аҿоума арахә неиӡом. Иара иҳәап, Инал Ҟәыба аҿоума ашәарах ус ихныҟәо ыҟоуп, ихымныҟәо ыҟоуп, уа аӡқәа иҟоу даҽакала иҟоуп, даҽакы мчык рымоуп, ус ишуҭаху еиԥш уа узныҟәо, узнеиуа иҟаӡам. Ара амчқәа ыҟаз, абарҭ хәмаршақәа иҟамлаӡеит абри амилаҭ, убасҟатәи рыхдырра ҳаракуп, убасҟатәи рыхдырра иҟан, иныҟәыргон. Абри аԥсабараҿы иҟоу, рхы изхылҵыз, дара аԥсабара изхылҵыз, убасҟатәи игәынкыланы, убасҟатәи ихаҵгыланы, амацамкәа егьҭырҵаауан. Егьахӡыӡаауан. Егьахӡыӡаауан. Ихаҿы ацәыригаӡомызт, иҳәап, мҿык ԥысҟоит ҳәа абна дыла, ара абна хысшьаауеит ҳәа. Уигьы заҟа иҳаракыз акультура, адоуҳа. Иԥиҟоз идыруан, ианԥиҟоз идыруан, изиҭахызгьы идыруан, иԥыхьашәоит ҳәагьы дакьысӡомызт. Насгьы иазгәаҳҭап ҳара аԥсабара анаҳҳәо, иҟан, абри иҟоуп ҷыдараӡак ҳазлацәажәаша, аԥсуаа рыԥсабара цәгьала ибзианы ирдыруан. Иааџьоушьаратәы. Абри аҭаҳмадацәа аиҳабыра абри Аԥсны ахсаала аныҟаҳҵоз ҳанаҿыз, уи аамышьҭахьгьы ҳаицныҟәара иахьагьы ҳаҿуп, уажәы аныҟәарақәа имҩаԥаагоз, даара иџьоушьаратәы иҟоуп абарҭ ауаа нархақәа ашьха иныҟәо. Заҟа убасҟатәи игәынкыланы, дара географцәаӡам, ахсаалаҭыхыҩцәаӡам. Аха убас еилфаҷа, иара блала игәынкыланы, иҩнуҵҟала идырны, убарҭ акәамаҵам иҟоу, зегьы ааи, акрыӡыӡоит абри иаҳауа аҭагылазаашьа сызҿлымҳауашьа, иҭысҵаауашьа, аха уахь ҳанеилак, иҳарҳәо даара иџьашьахәуп, убасҟатәи игәынкыланы, ус дниасны амацара акәымкәа, иара дцааны игәынкыланы, акырӡа идырны ирымоуп. Ижәымбои, иахьа заҟа шьхацамҩа ыҟаз, Гыц Батач иусумҭаҿы даара изгәеиҭеит. Аха уи инацҵаны даҽа заҟа иҵегьгьы амҩақәа, ашьхацамҩақәа ыҟази. Насгьы иаамбои иара Нхыҵ Кавказ, Аахыҵ Кавказ аума, аԥсуаа реимадарақәа, амҩақәа ылган ирымаз акырӡа ирацәан. Нас иаҳҳәап, дара ахьӡқәа рышьақәгылара абраҟа ҷыдала изгәасҭар сҭахуп, абарҭ аԥсуа ҵас дара ихьынӡадыруаз анаҳҳәо, сара џьарагьы изымбаӡеит уажәы, иаҳҳәап, абарҭ ҟарачаацәа рҿоума, егьырҭ ҟабардацәа рҿоума, абри Аԥсныҟара џьара даҽа џьара абасҟатәи ахьӡқәа шьақәгыланы. Абри ҳтопонимика анаҳҳәо. Даараӡа ирацәоуп. Нас, аха уи даара ицәоуп ҳәа ус инапхгыланы ахьӡ аҭаӡомызт. Уи аҷыдара аман, ахьӡ еиҭа азыҳәан уи ҭоурых амазар акәын, ахылҵшьҭра амазар акәын. Аха абри Аԥсны убасҟатәи ибеиоуп, убасҟатәи ирацәоуп абарҭ ахьӡқәа. Нас иара ахьӡқәа даара ирацәоуп ицәажәо. Иҳәап, ахьыхәдаара ҳҳәозар, аџышра ҳҳәозар, ҳацҳа ҳҳәозар, дырцәажәо цәгьалаҵәҟьа. Иара абри адгьылҭҵаара аганахьала ҳанахәаԥшуа, иара аԥсабара аҭагылазаашьала иаҳнарбоит. Насгьы иҟоуп, џьара хаҵарак ыҟоуп, џьара рыцҳара ҟалама, убарҭ зегьы иахьырԥшны иныҟәырго, рыԥсадгьыл ҭырҵаауан. Даҽакы ҳазааҭгыларц сҭахын, иаҳдыруеит, 15-тә аахыс Аԥсны еиуеиԥшым амилаҭқәа ҭаауан. Иҟарҵон рхатәы хсаалақәагьы. Иаҳҳәап, абырзенцәа раахыс. Ҳахәаԥшуазар, Аԥсны ахсаалақәа даараӡа ирацәаны иуԥылоит, уи интернетгьы иҭоуп. Аха убри уажәраанӡа ишәҳәоз, аԥсуаа рҷыдара убраҟа ианыԥшӡом, иаҳҳәап, аҭыԥ хьыӡқәа рыхьӡқәа аԥсышәала иҟаӡам. Уи акы дара ирҭахымызт, уиаҟара инарҵаулан аҭҵаара, ҩбагьы, егьа иҭырҵааргьы рбызшәа иазышьҭыхӡомызт, аԥсуа бызшәа еиԥш. Ҳазааҭгыларц сҭахын абри жәытәнатә аахыс Аԥсны иазку ахсаалақәа. Убригьы иҭышәҵаахьеит, ижәдыруеит, рҷыдарақәас ирымои? Иҟоуп ара ҩ-зҵаарак ихадоу. Раԥхьа иазгәасҭахуп, абри Аԥсны ахсаалақәа ҳанылацәажәо, Аԥсны ҳҭоурых аҿы акырӡа зҵазкуаны иахьа ҳазхьԥшу Чачба инапы иҵихыз, ибни иҩызеи иареи, абни апоручик ари иҟарҵаз акырӡа аҵанакуеит. Уи, иаҳҳәап, типографиа ҳасабла иҭыжьӡам, аха напҩырала иҟаҵоу. Аха иахьа хәы змаӡам, усҟантәи аамҭазы ҳара, абри ианеилыскаа, сара абри Аԥсны ахсаала ҟаҳҵоит ҳәа ҳаналага, ҳара заҟа усҟан атехникагьы ыҟан, усҟан џьара ныҟәагагьы ыҟан, ҳазҟан иааиуазгьы ак ҳаман. Дара усҟан ус ирымаӡамызт, машьынак ала ианиааиуа иҟаӡам, ҽыла, шьапыла амацара акәын. Аха рнапы иҵырхыз, иҟаҵаз иахьагьы сара иџьашьахәны сахәаԥшуан. Уи амацарадагьы, изгәаҭатәуп, абри аԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, абри Аԥсынтәыла аҭҵаараҿы даара иџьашьахәуп, ирацәаӡаны Аԥсны ахсаалақәа рҿы ирбоуп. Қырҭтәыла акәзаргьы, ари аганахьала акәзаргьы, Нхыҵ Кавказ, убасҟак абри Аԥсны даара иазгәаҭоуп. Изыхҟьаз ҳәа сара излашьақәҳаргылаз ҳәа сҩызцәеи сареи, Аԥсны иалсуаз амҩақәа рацәан. Аԥсны ала Нхыҵ Кавказ, иахьа Средняя Азиоума, убрахь иахьаҵанакуаз, убрахь излацоз амҩақәа Абырстәыла имҩасуан. Абри абырфын амҩа ҳәа, шёлковый путь, абри Клыхәрала ицон. Нас шәахәаԥши, заҟа хыҵырҭа бзиақәа ҳамаз, Ахьыхәдаароума, Дамхәарцоума, Санчароума, Наҳароума, Клыхәроума, ирацәаӡаны, даара иманшәалан аус ауан нхыҵ-аахыҵ. Абри Аԥсны иалсны ицон. Нас Аԥсынтәыла амшын иаԥнымзи, нас иаҳҳәап, иара абри абжьаратә амшын, Средиземное море анаҳҳәо еиԥш, абрахь иааиуаз, абри Аԥсны иаднакылон. Арантә акәын Нхыҵ Кавказ азнеира азыҳәан акырӡа иманшәалан. Иаҳҳәап, нахьхьи Ҟәбинала уи Кавказ иакәнаршон. Ара ҽнакала ашьха ихыҵуан. Иахьа абраҟа иқәҵыз ҽнакала Клыхәра ашьха дхыҵуан. Ари даараӡа иманшәалоуп. Ари иазгәасҭар сҭахуп, нас иахьа уажә ҳаиқәшәара, ари иаазыркьаҿны ҳазлацәажәо, уажә ҳара тезисла ишьҭаҳхуеит акәымзар, ара ҳазлацәажәаша даараӡа ирацәоуп, абарҭ амҩақәа рымацара ҳаналацәажәо, ҳахәаԥшпи, аамҭақәа аныцәгьазгьы, быжьба-ааба Нхыҵ Кавкази ҳашьцәа убрахь инхози абра агаҿа иаԥнызи реибабара излеибабоз амҩақәа ыҟан, ишьақәгылан иҟан. Иахьа акы заҵәык ҳазықәныҟәо амҩа ҳамаӡам. Абра ушьҭан, нас аамҭа ҟалозар, ҳалацәажәар сҭахуп, иалаагылаз иара амҩақәа, амҩақәа ҿиар, ҳара ҳаимаздо, ааи, ишәаҭоуп, егьыбраҟа, мап, ишәаҭаӡам, ҳара ҳаибабароуп. Сара уи амацара акәӡам, абри ҳаибабара аҭҵаарагьы анаҳҳәо, абраҟа ибжьазгала сҭахуп, агәра ганы сыҟоуп. Абри амҩа иалацәажәашьа акырӡа ҵуеит, ари шәышықәса еиҳа зегьы ҟалап, абри Нхыҵ Кавказ еимыздо амҩа нагӡа ҟалааит ҳәа. Амҩа ыҟаҵазар, амҩа ыҟазҭгьы, абри ҳаибашьрагьы ҟалаӡомызт. Ҳара, ишәымдыри, ишәгәаламшәои, абри аибашьра аныҟала, раԥхьа ақырҭцәа неины Гагра амҩа ркит. Нас ауп Урыстәыла еиҳа рҽырӷәӷәаны иандәықәла, ҳамҩа ркит, ҳабжьаркит. Ҳара уа ҳазҟан иааиуаз мҩа ҳамаӡамызт, ҳазылхыҵуаз ҳамаӡамызт. Иахьа абри аимадара жәытә иҟаз аибабара аиҿцаара, уи ҳаргьы ҳарԥшӡоит, даргьы еиҿнакаауеит, абри аимадара ҟалароуп, хара-хәыца ҟаланы, хара пату ақәҵаны, иҳаракны ишьҭыхны. Аха изхысҳәаауа, абри ахсаалақәа роума, егьыс аҭҵаарақәа роума, аха дара зышьҭаз аԥыхьа ишазгәоуҭаз еиԥш, дызышьҭаз хазын. Уи иашьҭаӡамызт умак абри амилаҭ реиқәырхароума, ахьӡқәа роума. Иара ахьӡқәа ҳҳәо зегьы араҟа иазгәаҳҭапи, абри аибашьра аамышьҭахь ишьақәҳаргылеит, 100 рҿынӡа иҟалахьеит, иара аиҳарак ушьҭа абарҭ аурысқәа рылоуп, убахьынтәи аауам, аҭашәара аганахьала ахьӡ ҿыцқәа ҟалеит. Атопонимика аҽаԥсахуеит, ҳара ақырҭцәа ҳамҳәози, уажәгьы аҽаԥсахра иаҿуп еиҭа. Еиҭа шьақәгылоит. Избанзар, ҳара ҳтәы нагӡаны иаҳзышьақәмыргылаӡеит. Хәы змам усуп, уи нас иҵегь ҳалацәажәозар акәхап, иаҳҳәап, Гыцба Таишь Шьаабан-иԥа, Кәаҷа Валери Еремеевич рышәҟәқәа, топонимика иазкны. Аха урҭ ргәы ишалаԥсаз ду сара агәра ганы сыҟоуп, абарҭ иҟарҵаз аусумҭа дуӡӡақәа ахсаалаҿ иаҳмырбакәа, ахсаала ашҟа ииаганы иаҳмырбакәа, абри аус нагӡоуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Убасҟан иҟарҵаз ахсаалақәа, иахьа аҭоурых аҿы иаамбо ирацәаӡаны ахьӡқәа дара ишыналоз еиԥш ианырҵон. Ҿырԥштәык саазгоит, абра зегьы исҳәахьеит сара, Альбов абри 1893 шықәса азыҳәан аҭҵаарақәа мҩаԥигон, ихьӡу абри Хьымса ашьха ибаркыра, ашьха ԥшӡа ду, даара иџьашьахәы шьхоуп. Абраҟа инҭырҵаауаз, дымҩаԥызгоз дерманын. Диазҵааит: абри ашьха ԥшӡа иаабо иахьӡи ҳәа. Чадым иҳәеит. Нас изнеиуаз арҩаш бзиа Чадым иацҵаны инеиуаз, уара абри аӡиас иаабо иахьӡи ҳәан, уигьы Чадым иҳәеит. Уа ус иҟоуп, абри Хьымса ала ухыҵны Ԥсҳәы улыбаар ҟалоит. Ԥыҭк бжьоуп, аха ҽнак аныҟәарала, ҽнак шьыбжьонӡа уныҟәаны Ԥсҳәы унеиуеит. Абри ҳахыҵырҭа иахьӡи ҳәан, уигьы Чадым иҳәеит. Иахьа уажәраанӡа, абыржә абри аибашьра аамышьҭахь иахьымныс, абыржә хәба-фба шықәса ҵуеит, абри еиҭашьақәҳаргылеижьҭеи. Исыздыруам ҳәа акәын ииҳәоз. Чадым иаанаго ерман бызшәаҟынтәи сыздырӡом ауп, ааи. Исыздырӡом. Иара сыздырӡом иҳәан, ари ус иахьӡуп ҳәа убас ианиҵеит. Уи ари гхоуп, аха хықәкыла ианырԥсахуазгьы ыҟан. Хықәкыла абри ишысҳәаз, Закавказье. Кавказ еиҭаагозар ажәа Закавказье, Кавказ анаҩс иҟоу. Иара акыраамҭагьы иахьа ашкол хәыҷқәагьы, уажәаагьы уџьа игәасҭеит, ашкол хәыҷқәагьы иахьа ус ихырҳәо ыҟоуп. Иара ҳажәахәқәа ахьыҟаҳҵо, иара абри адунеи аҿгьы ҳахцәажәақәогьы уа, аиҳабырақәа рҿгьы Закавказье ҳәа ажәа ҳхы анаҳархәо ауп. Ҳара Кавказ иахәҭаку ҳауп. Џьынџьлагьы, ԥсабаралагьы, хылҵшьҭралагьы ара еиҿиаз иҟоу ҳауп. Абарҭ зегьы иахьа иҭҵаатәу, иныҟәгатәу зҵаара ӷәӷәаны ишьҭоуп. Ари ажәакала аҳәара даараӡа иуадаҩуп. Иуадаҩуп. Ҳазааҭгыларц сҭахын даҽакы. Иаҳдыруеит, ианакәызаалакгьы аԥсуаа аԥсабара иазҿлымҳан, аԥсабара аҭҵаарагьы иазгаган. Иуҳәар ауеит, 1900 шықәса аҽеиҩшамҭа инаркны ицәырҵуа иалагеит раԥхьатәи аусумҭақәа ҳәа, убри иазкны иаҳҳәап, Соломон Ажәанба маҷк иадамхаргьы далацәажәоит. Анаҩс, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа анеиҵагыла, урҭгьы иазҿлымҳан, иаҳҳәап, Симон Басариа ишәҟәы 1923 шықәсазы иҭижьыз, убригьы маҷк ҳазааҭгыларц сҭахын. Усумҭақәас иҟааз абри асовет аамҭа азыҳәан уи аԥхьагьы? Иазгәаҭатәуп, ҩбаны иазгәасҭар сҭахуп, ииашан, иаҳҳәап, Ажәанба иҩыз, абра ҭоурых хәыҷык салацәажәар сҭахуп, уара лыхьӡ бзиахааит, Емма Гьылԥҳа, абри аибашьра ҟалаанӡагьы ҳалацәажәахьан, абри иара иҩымҭала, Аԥсны ахсаала ҟаҳҵо, амни иара Гагра араион иахьаҵанакуа асадсқәа рыдгьыл, амни ахсаала ҟаҳҵо ҳалагаанӡа ҳалагеит аусура. Аха убри раԥхьа еиҿаҳкаара азыҳәан иҭҳажьит, убри ҳахьӡеит актәи ахәҭа, иара Гагра ахсаала аҭыжьра, инарҭбаан ахсаала аҭыжьра иааӡбаз ыҟоуп. Даара убас ибзианы далацәажәоит Аԥсынтәыла абри, убри ага иахьаҵанакуа амаҭәашәар аганахьала иџьашьахәны. Абри хсаалак уаԥхьа иқәушәа убас ирцәажәон. Аха Аԥсны еизакны иаҳҳәар ҳалшоит, Аԥсны азыҳәан раԥхьаӡатәи инагӡаны адгьыл ҭҵаара мҩаԥигеит ҳәа Басариа Симон. Иара ишыжәдыруа еиԥш, гәаҟрала дадырхит, 19-тәи ашықәса. Уи ицәыӡыз рацәоуп, сыҩыза гәакьа иоуп, Ҭенгиз Басариа ианиҳәо, абри Шәындыҟәра Казна иҩымҭақәа иӡыз ыҟоуп. Ирцәыӡит, инархаимуӡеит, избанзар, ами иара данҭадырха ашьҭахь ицәшәаз ҟалеит, ауадаҩрақәа ҟалеит, ирзымхьчеит абарҭ иусумҭақәа. Иҵегьгьы даара иҭҵааны, иахьа иџьашьахәыми, изаҳамҳәарызеи, абри Аԥсны зегьы ибла иҵхны, ихаҿы иааганы Аԥсны ахҩалара азыҟаиҵеит, иусумҭан иҟаиҵеит. Ари акырӡа аҵанакуан. Аха исҳәар сҭахуп даҽа зҵааракгьы. Абри Аԥсны ианакәзаалакгьы, ҳара аԥсуаа ҳамаца ҳакәӡам, иарагьы ақырҭқәагьы ари рыдгьыл хәҭак ҳәа ирымхьаӡози, даара изҿлымҳан иҭырҵаауан. Иџьашьахәуп, ирацәаӡоуп, абри иаҳҳәап, абри геологиа ҳҳәозар, адгьыл аҭоурых ҳҳәозар, агьи Аԥсны иҟоу абеиарақәа, Аԥсны иҟоу аӡқәа роума, агьи Аԥсны иҟоу аҳауа аҭагылашьа, даараӡа ирацәаӡаны араҟа аҭҵаарақәа мҩаԥаргон, нас иаҳамдыруа, ара асубтропикатә дгьылуп, ара даҽаџьара иҟаӡам ас еиԥш адгьыл. Арҭ дара рхы ианыршьалон, арҭ раԥхьаҟа ихәыцуан, арҭ раԥхьаҟа Аԥсны нырхагатә дгьыл ҭыԥуп ҳәа ирыԥхьаӡон, дара ирнымаалт акәымзар. Урҭ аҭҵаарақәагьы маӡала акәын, еиҳараӡакгьы. Маӡала акәын иҟаҵоз, нас амԥыхьашәарагьы ус иауӡомызт. Иаҳҳәап, ҳахәаԥшпеи, Аԥсны иахьаҵанакуаз 54 ҭыԥ ыҟан, аҳауеи аӡқәеи рҭагылазаашьа ахьгәарҭоз. 54 ҭыԥ ыҟан. 12 ҭыԥ ыҟан Аԥсны аҵааршәқәа, аӡиақәа ахьҭырҵаауаз, убра иааиԥмырҟьаӡакәа агәаҭарақәа ахьымҩаԥыргоз. Иахьа урҭ акгьы ҳазнымхаӡеит. Иахьа урҭ зегьы аангыланы иҟоуп, еиҳарак са сыгәы иалоу абри ашьха ҭыԥқәа иаҵанакуаз абарҭ аангыланы иҟоуп иахьатәиала. Аԥсны иаҳҳәозар, абри адгьылҭҵаара аганахьала Қырҭтәылаа иҟарҵоз даараӡа иӷәӷәоуп, даараӡа аусумҭа дуӡӡақәа ҟарҵеит Аԥсны аҭҵаара азыҳәан. Иара дара рыдгьыл иаҵанакуаз, иара Қырҭтәыла иаҷыдангьы Аԥсны имҩаԥыргаз рацәаӡоуп. Аха урҭ иахьа иаҳԥыхьашәаратәы иҟаӡам, абри ишазгәоуҭаз еиԥш, ииашаны, ус маӡалоуп акәымзар, ус ауаҩы иааиԥыхьашәа, ус инагӡаны ус иҟаӡам. Ааи, иҟоуп аҩымҭақәа, иаҳҳәап, Мгеладзе Лашьа Кофтарева ҳәа иҟаҵаз «Природа Абхазии» ҳәа усумҭа дууп. Уи ашәҟәы иҭыжьыз, иара Лашьа абри, уи иаҳа аекономика, абри природные ресурсы ҳәа иҟаиҵаз. Имаҷӡам иҭыжьугьы. Аха урҭ џьара гьамк рыман. Аха абри аԥсуа абыржәы ҳазлацәажәо иахьа, уажәы са ишазгәасҭаз ала, нас азҵаарақәа рҿы ҳара ҳазлацәажәо абри адгьыл ҭҵаара акәӡам, адгьыли аԥсуааи. Абри аԥсуа иҭыԥ, аԥсуа иџьынџь, аԥсуа иԥсадгьыл. Иԥсадгьыл, иара ажәа иҳәоит, иара ԥыхьагьы ҳалацәажәон, абри аԥсы анаҳҳәо, абри аӡы акәу, аԥсҭазаара акәу, аха рыҩбагьы ара ианаало, рыҩбагьы ара аԥсуа иҿахарцоуп, даҵанакуеит. Абри иаҵакны ҳалацәажәоит, убрахь географиа зынӡа уахь адгьылҭҵаара ҳамгазар, абри аԥсуа цәа хӡымызт убарҭ аҭҵаарақәа иҟарҵоз. Аԥсуа милаҭ далахәны акәӡамызт абарҭ аҭҵаарақәа. Абри есымша шәҟәык аахыртны ҳахәамԥшуазар, џьара иаԥыхьа шазгәоуҭо абри хсаалазаргьы, иаабаӡомызт ҳара абри аԥсуа иҭыԥ убра. Аԥсуа уа дыҟаны аабаӡомызт. Ааи, ашьха иахцәажәоз, ашьха иахцәажәон. Аӡиас иахцәажәоз, аха уажә иаҳҳәап, Бзыԥ даҳҳәозар, Бзыԥ ауми, Бзыԥ даҳҳәозар, Бзыԥ иаԥну. Гәымсҭа, уи агаҿа иқәынхо. Иара ажәақәа цәажәоит. Убри анаҳҳәо, абраҟа изгәасҭар сҭахуп, абри ажәар аус адаало анаҭыжьра азыҳәан. Убри аҿынӡа ҳнеит, 100 еиҳауп, иахьа ишьақәыргыланы иҳамоу, ԥсышәала иҳамоуп ахьӡқәа, егьырҭ урысшәала иҟаӡам. Убасҟатәи абри аԥсуа милаҭ, аԥсуа ибызшәа, аԥсуа иԥсадгьыл аҿы убасҟатәи игәынкылан, убасҟатәи аҷыдарақәа аликаауан. Ари иҳанаҳәо иоуп, архаизмқәа ҳәа изышьҭоу 15-нтә аахыс иаанхаз адгьыл ахьӡқәа роуп. Абиԥарақәа реимадара ианакәызаалакгьы иҟазароуп, уи ауп аԥеиԥш ԥхьаҟа ишьақәзыргыло. Ус еиԥш иҟоуп аҭҵаарадырраҿгьы. Ҳаибашьра ашьҭахь ишәылшәыршахьоу маҷӡам, ҳазааҭгыларц сҭахын усумҭақәас иҭшәыжьхьоу. Насгьы иахьа уадаҩрақәас ишәԥыло, иҵегьы шәусура амҽхак арҭбаара азыҳәаны. Ари зҵаара ӷәӷәоуп, иашаны. Изгәасҭар сҭахуп, иаазыркьаҿны акәзаргьы, абри аибашьра аамышьҭахь Владислав Григорьевич дҳаԥхьан, ихаҭ бзиахааит, иҳаиҳәеит, Аԥсны ахсаала ҟаҵатәуп ҳәа. Ҳнапы ианиҵеит. Аибашьра ианцозгьы, иара аибашьра аԥхьагьы абри ҳаиқәшәахьан, ҳалацәажәахьан, ара нас ишәсырбеит сара, абарҭ иара иҳамоу, инапынҵа зну, иара аибашьраангьы убасҟатәи азҿлымҳашьа. Сара иахьа иџьасшьо, ихаҭ бзиахааит, абри ауаҩ иаԥхьаҟа дахьынӡахәыцуаз, аибашьра аамышьҭахь ауаа анеилахаз, абасҟатәи ҳаиҵаханы ҳаныҟаз, ҳԥарагьы аныҟамыз, ҳалшарагьы аныҟамыз, абри ахсаала аҟалара даара дазҿлымҳан, иариоуп, аԥызарагьы аузуны, иҽалархәны, мчыбжьык знык даҳмыԥхьакәа ҟалаӡомызт. Аныҟәарақәагьы реиҿкаароума, иара аҭыжьроума, абри зегьы напхгара ҟаҵаны, раԥхьаӡа акәны ахсаала дҳажьит. Убасҟан иҳәеит, иажәа иалаҵаны, 100 шықәса иазынаԥшуа, 93 ракәу сымҩашьозар, ами раԥхьатәи Чачба иҭижьыз ахсаалеи, абри аҩбатәи аԥсышәала иҭҳажьыз ахсаала, 100 шықәса иазынаԥшуа аамҭа анысҵеит ижәбо иҟоу ҳәа ҳаиҳәеит. Илахь еиқәҵаны иҟоу жәбо ақырҭцәа иаҳзааргаз ҳазыҟаз. Аха иахьа иџьашьатәуп. Убри аахижьҭеи, нас еиқәаршәеит, еиқәаршәа ҳәа, иахьагьы аус адулара ҳаҿуп, ушьҭа иҵегьы иаҳзеиҿкаауазароуп. Ушьҭа 20 шықәса ҵхьеит, убри дҳажьҭеи, даҽа хсаалак дҳамыжьӡацт. Абра аԥҟараҿгьы ижәбоит, усҟан 95 шықәса азыҳәан иҳәахьан иара абри иҭҳажьыз ахсаала аамышьҭахь, уи ҩынтә еиҳаны еиӷьу ахсаала аҟаҵа азыҳәан анапынҵа ҟаиҵахьан. Иахьа убри ҳзынамгаӡакәа ҳаҟоуп. Изгәасҭар сҭахуп, нас, абарҭ аиҿкаара азыҳәан ҳара ҳус абри аметеослужбаҿы анапхгара зызуаҿы еиҿаҳкааит даҽа ҩ-ҟәшак. Адгьылҭҵаареи амшыни аӡқәеи рыҭҵаара. Нас амшыни аӡқәеи аҿы иаҳа анапхгара зиуан Ҭенгиз Басариа сҩыза гәакьа, ари ашьхарахь иадгылаз иаҳа нас адгьыл аҿы сара иаҳа сҽадкыланы, абарҭ аусурақәа дааиҿкыланы аус адулон. Иара хсаалақәа роума, нас изгәасҭар сҭахуп, абри 20 шықәса рыла 27 усумҭа ҭҳажьхьеит. Раԥхьаӡа акәноуп убра амни ахсаала инаваргыланы, раԥхьаӡоуп убра азҵаара нышьақәҳаргыла, инышьҭаҳх абри азҵаара, национальная география ҳәа, амилаҭ дгьылҭҵаара ҳәа. Усҟан 2004 шықәсазоуп ианҭыҵ, аха нас иара ашәҟәы азааҩын, иҳазҭмыжь ус иаанханы иҟан. Аха убасҟан иқәҳаргылт, иаҳҿагылазгьы рацәоуп. Ус иашаӡам, национальная география шәышԥалацәажәо ҳәа аҿынӡагьы азҵаарақәа ыҟан. Аха иахьа иаҳнарбеит, аамҭа иаҳнарбеит, усҟан иҟаҳҵаз, усҟан ишьҭаҳхыз азҵаарақәа шиашаз. Амилаҭ бызшәа ыҟазар, амилаҭ культура ыҟазар, амилаҭ ыҟазар, амилаҭ ахьынхо адгьыл ыҟазар, нас ҳзықәынхо адгьыл амилаҭ иатәы шьҭами, уи ауми амилаҭ дгьыл. Ҳара ҳмилаҭ дырраҟны ҳмилаҭ хырхарҭа шьақәмыргылакәа, ҳара уажәшьҭа агәра аагеит, ҟаҵашьа амаӡам. Шәаҳәаԥштә иаҳамдыруеи, аибашьра ҟалаанӡа зегьы ажәлар зҿыз хырхарҭас иҳамаз хықәкы абри ахьԥшымра ҳамамкәа ҳҟалар азыҳәан. Аибашьраан иаадыруан шьақәыргыла ҳан амилаҭ ирыман рымҩақәҵа, аиааира аагандаз, ақырҭуа фашизм ҳаиааиндаз ҳәа. Аибашьра аамышьҭахь хықәкыс иҳамаз адунеи ҳаицыздыруа ҳҟаландаз ҳәа. Закәанԥҟала. Аха иахьа ҿаҳамҭуа ҳалагт, иахьа ҳазҿлымҳаӡам убри азҵаара, инагӡаны убри аӡбра. Иахьа Аԥсны ихьԥшым ишьақәгылоу ҳәынҭқарроуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Абри азҵаара, абри ҳазҿу адгьылҭҵаара иаӡбуан. Амилаҭ хырхарҭа ҳәа сара раԥхьа исыргылоит, абри ҷыдала иазгәасҭар сҭахуп. Ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсуара, ҳџьынџь еиқәҳархар ҳҭахызар, ҳара ҳазхылҵыз ҳаԥсадгьыл нагӡаны иҭаҳҵаароуп. Убри ианҭаҳҵаалак, убра иҳанаҳәоит абарҭ аҭакқәа, ҳмилаҭ шеиқәырхатәу, ҳмилаҭ шынхашьа, ҳҵас, ҳқьабз шныҟәгатәу, ҳара ҳафатә, ҳажәтә, ҳчеиџьыка еиҿызкаауа ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы иаҳрыхозароуп. Убарҭ зегьы ҳаԥсадгьыл аҿоуп, аха убарҭ зегьы аҳрыхра азыҳәан ҳара ҳаԥсадгьыл аҟазшьа аҭагылазаашьа ҭҵааны иаадыруазоуп. Иахьа убри инагӡаны иҳаздыруам, инагӡаны акәӡам, акырӡа иаҳзымдыруа рацәаӡоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы. Ари зҵаара дууп, уаха зҵаара цыԥхьаӡа ишьҭаҳхыз ҩба-хԥа дырраҭара азукыртә убри аҟынӡа амҽхак дууп. Аха нас ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны иҳалшаз абриоуп, иҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, шәаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Иҳалшо ҳаҿуп, иагҳаижьӡом, агәра ганы сыҟоуп ҳазҿу шиашоу ҩбагьы, насгьы сгәы иаанагоит, иҵегьы аҳәынҭқарра аганахьала абри азҵаара, адгьылҭҵаара аҳәаа инаркны аҳәаақәа инакаԥхьаҿ абри ахылаԥшра шаиуа агәра згоит сара. Иҭабуп, идуун. Абзиала ҳаиқәшәааит. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.